Cześć, siemacie, z tej strony Retro Gaming Laptop. Dziś znów coś współczesnego. Mamy tutaj laptop Lenovo. Laptop Lenovo, model już Wam tutaj powiem, IdeaPad 15. Jest to model oparty o procesor Ryzen ze zintegrowanym układem graficznym Vega Graphics. Co jest nie tak z tym laptopem? Znajomy przyniósł mi tego laptopa, ponieważ mówi, że po jakimś czasie, czasem szybciej, czasem wolniej, w zależności od obciążenia, laptop mu się wyłącza i gasi. Więc cóż, sprawdźmy, co tutaj nie gra. Ja osobiście podejrzewam układ chłodzenia, ale to zaraz sobie sprawdzimy. Nie przedłużając, zaczynajmy. No i co? Myślę, że tutaj zaczniemy sobie od tego, że zajrzymy sobie, co tutaj mamy pod maską. Pod maską zapewne może być nieciekawie, choć być może to jest kwestia tego, że gdzieś coś uszkodziło się już na płycie. No, niemniej jednak nie dowiemy się, dopóki nie sprawdzimy. Co za tym idzie, rozbierzmy sobie go i zajrzyjmy, co mu tutaj gra pod maską. Śruby dość delikatnie nam tutaj chodzą, co sugeruje, że albo same z czasem się delikatnie poluzowały, albo ktoś już tutaj przede mną był, ale na spokojnie sprawdźmy, jak to tutaj wygląda. Żeby Wam nie przedłużać i nie zanudzać, to przyspieszymy sobie ten etap filmu. No i słuchajcie, co się ukazuje naszym oczom? Naszym oczom ukazuje się przede wszystkim cała płyta główna. Ogólnie mogę pochwalić Lenovo za wykonanie samej konstrukcji serwisowej. No bo, jest to zrobione dość zmyślnie. Tak naprawdę ściągamy całą pokrywę i mamy dostęp do całego środka bez żadnego większego problemu. Natomiast, co mi się tutaj mniej podoba? Na pewno mniej mi się tutaj podoba temat samego układu chłodzenia, bo jak sobie tutaj popatrzymy bliżej, no to już pomału widzimy, gdzie możemy mieć problem. Ja sobie zaraz ściągnę ten wentylator i obejrzymy sobie, jak to tutaj jest wewnątrz wszystko zaśmiecone. Być może nie jest aż tak źle, natomiast warto to sprawdzić i wszystko wyczyścić. Przy okazji, jak to tutaj będziemy mieli odkręcone, na pewno wymienimy sobie pastę termoprzewodzącą, na pewno zajrzymy, jak zestarzała się ta pasta, która została tutaj zastosowana przez Lenovo. Tutaj z rzeczy mniej fajnych to same anteny Wi-Fi są pociągnięte przez cały układ chłodzenia. No i niestety musimy tutaj liczyć się z tym, że musimy je z tego układu chłodzenia powyciągać przed samym wyciągnięciem wentylatora. Sama wtyczka dość mocno nam tutaj siedzi na płycie, ale myślę, że jakoś sobie tutaj z tym poradzimy. Tak, wtyczkę mamy wypiętą, jest ok. Bardzo oszczędnie i delikatnie tutaj, jeżeli chodzi o same druciki, postąpiło Lenovo, ale pomału do brzegu. Dobra, to sobie tutaj wykręcimy i czuję, że tutaj będzie Armagedon w środku. Niestety, często ludzie sobie w takich laptopach grają w łóżku, często kładą je gdzieś na poduszkę od spodu. Ten laptop cały czas zaciąga kurz i niestety później sytuacja wygląda jak wygląda. Cały problem pojawia się w sytuacji, kiedy termicznie już układ chłodzenia nie wyrabia. Wtedy też sam laptop zaczyna się przegrzewać, zaczyna występować tak zwany throttling termiczny. W związku z tym zaczyna nam wszystko działać coraz wolniej, a w rezultacie na koniec nam się wyłącza. Spójrzmy, jak tutaj wygląda cały ten układ chłodzenia. No jak widzicie, szału nie ma, przepustowości jakiejś wielkiej raczej też nie. Odłożymy sobie go na bok, zobaczmy, jak wyglądają finy układu. Również tutaj, jak sobie zwrócicie uwagę, są dość brudne. A sam układ chłodzenia jest dość oszczędny, co za tym idzie. Naprawdę mały zanik przepustowości powietrza
Powoduje nam to, że mamy później to, co mamy na załączonym obrazku. Ok, ściągniemy sobie cały układ chłodzenia. Przyglądniemy się, jak to tutaj jest zbudowane. Generalnie, jak widzę, wszystko jest bardzo tutaj oszczędnie zrobione w ramach jednego heatpipe'u. Choć być może to wystarczy, żeby sobie poradzić z tym Ryzenem. Dobrze, mamy tutaj układ chłodzenia. Pasta jest już taka średnia, momentami lekko zastygnięta. Na środku została trochę jeszcze świeżej, ale szału nam nie robi. Thermalpady wyglądają, że są w dobrej kondycji. Same thermalpady tutaj schładzają nam układ zasilania, który się znajduje w tym miejscu. Tutaj to wygląda jeszcze całkiem żywo. Finy układu zasilania, układu chłodzenia, jak widzicie, są tutaj całkiem zapierniczone tym kurzem, więc to sobie oczywiście wszystko wyczyścimy. Wymienimy ten układ. Wyczyścimy pastę termoprzewodzącą, która tutaj już bokami jest zeschnięta i powinno być dużo, dużo lepiej. Całość wygląda nawet znośnie. Wyczyszczę sobie zaraz cały rdzeń i przesmarujemy tutaj to wszystko tak, żeby miało ręce i nogi, a następnie na koniec, myślę, zrobię tutaj reinstalację, postawię system na nowo, tak, żeby wszystko już mogło w miarę fajnie śmigać. Dobra, słuchajcie, całość mamy już, myślę, dobrze wyczyszczoną. Zobaczcie sobie tutaj rdzeń, cały czyściutki. Mamy wszystko super wypolerowane. W grę wszedł alkohol izopropylowy oraz chusteczki. Wszystko tutaj nam już śmiga. Układ chłodzenia jak najbardziej uzdatniony, czysty. To samo się tyczy samego heatpipe'u. Mamy tutaj wszystkie finy drożne. Jak widać, wszystko przywrócone do stanu, można powiedzieć, fabrycznego. Na ten moment myślę, że możemy sobie już przystąpić do nakładania pasty. Oczywiście pastę nałożymy sobie Thermal Grizzly. Jedna z lepszych dostępnych na rynku. Powinna tutaj w miarę długo posłużyć. Nałożymy sobie takiego boba na środek i on nam się bez problemu rozejdzie po całości. Nie musimy go tutaj jakoś specjalnie rozsmarowywać. W momencie, kiedy będziemy sobie miarowo dociskać układ chłodzenia, on sobie tutaj rozejdzie się sam. I tak, delikatnie nakładamy sobie układ chłodzenia w miejsce, gdzie powinien siąść. Delikatnie go tutaj pozycjonujemy i przechodzimy do przykręcania śrubek. Jak wielokrotnie Wam wspominałem, śrubki przykręcamy miarowo po ukosie, czyli w ten sposób, a następnie w ten sposób. I po kilka obrotów, tak, ażeby równomiernie docisnął się układ chłodzenia na samym rdzeniu. Bo zależy nam na tym, żeby nam to tutaj wszystko w miarę równo docisło. Za każdym razem, gdyby nam docisło to w jakiś sposób mocniej z jednej strony, a słabiej z drugiej, mielibyśmy zaburzoną termikę i przez to odprowadzanie ciepła nie byłoby na odpowiednim poziomie, a przecież wszystko robimy po to, żeby to odprowadzanie ciepła na dobrym poziomie jednak było. I cyk. Troszkę jeszcze tutaj. I myślę, że zaraz będziemy w domu. Jeszcze tutaj, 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 tutaj i tutaj. Tyle. W tym momencie mamy już przykręcony układ chłodzenia. Należy teraz z powrotem włożyć wentylator od procesora i zintegrowanego układu graficznego. Pamiętajmy, żeby przed włożeniem tego wentylatora włożyć tutaj taśmy od Wi-Fi, bo później będziemy mieli już problem, żeby je tutaj bezproblemowo ułożyć. Co za tym idzie, lepiej zrobić to od razu. Cyk, cyk i tutaj sobie musimy teraz wypozycjonować układ chłodzenia. Delikatnie jeszcze te taśmy musimy pociągnąć w tę stronę. Jeszcze troszkę.
myślę, że na tym etapie jesteśmy w domu. I tak, mamy już tutaj ułożony układ chłodzenia. Przechodzimy sobie do przykręcania. Pamiętajcie, że jeżeli rozbieracie laptopa pierwszy raz, dobrze jest, abyście sobie te śrubki, które wykręcacie, odkładali w taki sposób, żebyście później wiedzieli, które gdzie były. Bo producenci często stosują różne śrubki w różnych miejscach i w momencie, kiedy sobie później pomylicie, możecie na przykład wkręcić zbyt długi gwint do zbyt płytkiej dziury. Co za tym idzie, zrobicie sobie dziurę w obudowie, a tego przecież nikt nie chce. Ja sobie zawsze, pomimo tego, że mam lata doświadczeń w temacie, staram segregować te śrubki, tak ażeby mi zawsze mniej więcej leżały tam, gdzie mają być wkręcone i mnie się to osobiście zawsze sprawdza. Oczywiście też pamiętajcie o tym, żeby na miarę możliwości wpiąć anteny w te miejsce, w które były wcześniej od Wi-Fi, dlatego że nie zawsze działają naprzemiennie. I po co sobie robić później jakiś dodatkowy problem. Dobra, to mamy spięte, wkładamy wtyczkę od wentylatora. Nie zapominamy o takich rzeczach, bo jeżeli jej nie włożycie, prawdopodobnie laptop uruchomi się z błędem albo nie uruchomi się wcale. Sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko tutaj mamy w porządku i czy wszystko jest tak, jak ma być. Jeżeli dochodzicie do wniosku, że wszystko jest na swoim miejscu i dokładnie tak, jak ma być, możecie sobie śmiało przejść do skręcania górnej pokrywy. Ja tutaj osobiście zastosowałbym jeszcze delikatnie jedną modyfikację z racji tego, że zauważyłem, że otwór tego wentylatora nie dmucha nam bezpośrednio tutaj w finy, tylko dmucha połowicznie, w sensie duża część tego powietrza wywiewa się nad. Gdybyście sobie tutaj zwrócili uwagę, jak to tutaj jest skonstruowane, to jak widzicie, tutaj jest taka dość duża jeszcze przerwa i wydaje mi się, że rozsądną rzeczą, jaką tutaj możemy zrobić, jest uszczelnienie tego układu chłodzenia dodatkowo. Da nam to tyle, że będzie ten laptop chłodzony dużo wydajniej, niż by był w momencie, kiedy zostawilibyśmy to wszystko tak, jak jest. Same takie uszczelnienia wykonuję srebrną taśmą, którą zakupiłem w markecie budowlanym. Jest to taśma do 350 stopni. Super daje nam tutaj radę właśnie w przypadku takich układów chłodzenia, jeżeli chodzi o doszczelnianie ich. I używam takiego rozwiązania od lat i bardzo mi się sprawdza. Więc jeżeli nie boicie się ingerować trochę w sprzęt, to polecam Wam takie rozwiązanie, bo daje nam tutaj bardzo fajne rezultaty i jednocześnie nie kosztuje milionów. Co prawda sama taśma w tej chwili już super tania nie jest, ale zdajcie sobie sprawę, że jak taką rolkę kupicie sobie dziś, to prawdopodobnie starczy Wam na całe życie i jeszcze Wasze wnuki będą z niej te układy chłodzenia wyklejać. Więc no, nie ma tutaj chyba jakiegoś większego problemu, jeżeli chodzi o tego typu inwestycje. Następnie, kiedy już upewniliśmy się, że wszystko mamy jak najbardziej ok, składamy sobie całość, ładnie wszystko w zatrzaski i w momencie, kiedy nam wszystkie zatrzaski ładnie odklikają, możemy przejść do skręcania śrubek. Pamiętając, tak jak wcześniej wspomniałem o tym, że jeżeli są zastosowane różne długości, to przykręcamy wszystkie tam, gdzie ich początkowe miejsce. Kiedy już będziemy mieli wszystko skręcone, będziemy mogli przejść do instalacji samego systemu. W momencie, kiedy ten system zainstaluje, skonfiguruje, to wtedy przejdziemy do testu obciążającego tutaj ten laptop pod względem temperatur i zobaczymy, czy udało nam się rozwiązać problem z jego wyłączaniem i przegrzewaniem. Mam nadzieję, że jak najbardziej tak. Zasadniczo jestem prawie pewny. Natomiast, jak to mówią, dopóki nie sprawdzisz, nie wiesz. Więc trzeba będzie tutaj jak najbardziej sprawdzić, czy wszystko jest ok. Myślę, że powinno być, ale zaraz sobie sprawdzimy na pewno i będziemy mogli być tego w 100% pewni. Generalnie
Sam Ryzen 3500 nie jest jakimś super wybornym procesorem. Jest to tak naprawdę Ryzen pierwszej generacji. Jest to Zen 1. Nie robi nam tutaj jakiejś mega roboty, ale do podstawowych zastosowań jest jak najbardziej w porządku i powinien tutaj do konsumpcji treści i prostych gier online jak najbardziej dawać wszystkim radę. Więc jeszcze myślę, ładny kawałek czasu posłuży obecnemu właścicielowi. Jak widzicie, sporo kurzu było na samej obudowie. Dużo tutaj zostało, jak przedmuchałem całość, wydmuchane z klawiatury. To sobie zaraz wyczyszczę i przejdziemy do instalacji systemu operacyjnego. No i słuchajcie, wracam po przerwie, już od jakiegoś czasu tutaj jadę z grubymi testami. Był zapętlony 3D Mark 11 przez przeszło 50 minut, wcześniej troszkę Furmarka i jak zdążyliście już zauważyć, bądź też nie, temperatury są jak najbardziej ok, a sam laptop absolutnie tutaj się nie wiesza, ani też nie wyłącza. Gdybyśmy sobie tutaj spojrzeli troszkę bliżej, zobaczycie, że maksymalnie na procesorze uzyskaliśmy podczas tych wszystkich testów obciążających 77,8 stopnia Celsjusza, a na samej grafice 56. Uważam, że jest to wynik satysfakcjonujący. Pasta Thermal Grizzly zrobiła tutaj swoją robotę, a samo doszczelnienie układu chłodzenia również nie zaszkodziło. Generalnie myślę, że laptop posłuży jeszcze dobre parę lat swojemu użytkownikowi, a i temperatury powinny być przez następne lata, przynajmniej 2, w miarę ok. Co nie zmienia faktu, że tak przynajmniej po 12 miesiącach przeglądnąłbym sobie na spokojnie układ chłodzenia, ponieważ uważam, że mniej więcej w tym okresie powinno się w każdym laptopie coś takiego zrobić. Może się nazbierać trochę kurzu i po co mamy sobie tutaj psuć termikę i temperatury. Generalnie, jeżeli o mnie chodzi, uważam operację za udaną. Jeżeli filmik się podobał, łapa w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, łapa w dół. Natomiast jeżeli uważacie, że ten content do Was trafia, biorąc pod uwagę, że większość tego, co będzie wlatywało na kanał, będzie dotyczyło laptopów retro, myślę, że śmiało możecie rozważyć subskrypcję. Na ten moment tyle. Dzięki. Cześć.